M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Moni abale onse mwa Ambuye. Ndikulandireni lero la Mulungu pano pa Tiyankhuleni Ambuye, mpulogalamu yathu yakugawa mawu a Mulungu. Ndipo lero ndi pa 8 Februwari chaka cha 2026, la Mulungu la 5 pa chaka. Mawu oyamba akuchokera m'buku la Mprofeti Yesaya mutu 58 ndi 7 mpaka 10. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Jacqueline Banda kuchokera ku Bakita Girls Primary School, St. Louis Montfort, Balaka Parish mu Diocese ya Mangochi. Salimo lathu likuchokera pa Salimo 112 ndime ya 4 mpaka 5, 6 mpaka 7, 8a kumalizira 9. Amene akutinenera salimo yathu ndi Hana Valani kuchokera ku Bakita Girls Primary School, St. Louis Montfort, Balaka Parish mu Diocese ya Mangochi. Mawu achiwiri akuchokera mu kalata yoyamba ya Paulo oyera kwa Korinto, 1 Akorinto mutu 2 ndime ya 1 mpaka 5. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi Nohakalala Matola kuchokera ku Bakita Girls Primary School, St. Louis Montfort, Balaka Parish mu Diocese ya Mangochi. Mawu amthenga woyera ndi monga adalembera Mateyu oyera mutu 5 ndime ya 13 mpaka 16. Amene akutiwerengera mawu amthenga woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Damian Abraham achipani cha Montfort Missionaries SMM kuchokera ku St. Louis Montfort, Balaka Parish mu Diocese ya Mangochi. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Profeti Yesaya. Chauta akunena kuti, anthu anjala muwagawireko chakudya chanu, osowa pokhala muziwapatsako malo. Mukaona wausiwa mpatseni chovala, musalephere kuthandiza amene ali abale anu. Mukatero mudzawala ngati m'bandakucha, ndipo mabala anu adzapola msanga. Ine kulungama kwanu ndidzakutsogolerani, ndipo ulemerero wanga udzakuchinjirizani kumbuyo kwanu. Mukapemphera ndidzakumverani, ndipo mukandiyitana ndidzakuyankhani. Mukaleka kuzunza anzanu, mukasiya kuloza chala, mukaleka kunena zoyipa za anzanu, mukadyetsa anthu anjala ndi kuthandiza anthu ozunzika, ndiye kuti mdima ukuzingani udzasanduka kuwala ngati kwa usana. Mawu a Ambuye. Titokoze Mulungu. Nyimbo ya Salimo. Salimo 112 verse ya 4 kulekeza ya 9. Muziyankha kuti, munthu wochita chilungamo ayenda mkuwala. Munthu wochita chilungamo ayenda mkuwala, chifukwa ngokoma mtima wachifundo ndi owongoka. Munthu amene amakongoza mosafuna phindu, amene amayendesa ntchito zake mwachilungamo, zinthu zimamuyendera bwino. Tiyankhe. Pakuti munthu wochita chilungamo sadzagwedezeka konse, sadzayiwalika mpaka muyaya. Saopa akavala zoyipa zimene zachitika. Mtima wake ndi wosazinthika, amakhulupirira chauta. Tiyankhe. Munthu wochita chilungamo ayenda mkuwala. Ali
olimbika mtima sazachita mantha. Amapereka chithandizo mwa ufulu. Chilungamo chake chizakhala chamuyaya. Azakhala wamphamvu ndipo anthu azamupasa ulemu. Tiyankhe. Munthu wochita chilungamo ayenda kuwala. Mawu achiwiri. Mawu a mkalata oyamba kwa Paulo oyera kwa Akorinto. Abale, inetu pamene ndidafika kwanu kuti ndikulalikireni chinsinsi timene Mulungu wadatiwululira, sindidayese kulankhula mwaluso ngati munthu wodziwa zapatali. Koma ndidatsimikizira kuti pamene ndili pakati panu ndiyiwale zina zonse kupatula Yesu Khristu yekha, koma tsono amene anapachikidwa pa mtanda. Choncho pamene ndidafika kwanuko ndinali ofowoka ndiponso ndinkanjenjemera kwambiri ndi mantha. Ndipo pamene ndinkayankhula kapena kulalika sindinkayankhula moonetsa nzeru, kuyesa kukopa anthu, koma mawu anga andali otsimikiza ndi mphamvu za Mzimu Woyera. Ndinkachita zimenezi kuti chikhulupiriro chanu chisakhazikike pa nzeru za anthu, koma chikhazikike pa mphamvu za Mulungu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a mu Uthenga Wabwino monga adalembera Mateyu woyera. Mateyu mutu wa 5 kuyambira ndime ya 13 kuzalekeza ya 16. Yesu adawawuza ophunzira ake kuti inu ndinu mchere wa dziko lapansi. Koma ngati mcherewo watha mphamvu, mphamvu zakenso nkubwezeresanso ndi chiyani? Ulibenso ntchito mpang'ono pomwe, koma kungotaya kunja basi, anthu kumauponda. Inu ndinu kuwala kuwunikira anthu onse. Muzi wokhala pamwamba pa phiri sungabisike. Munthu sati akayasa nyale nkuyivundikira ndi mbiya, koma amayika pamalo owonekera, ndipo imaonekera anthu onse amene ali mu nyumbamo. Chomwechonso inuyo muzionesa kuwala kwanu pamaso pa anthu, kuti ataona ntchito zanu zabwino azilemekeza Atate anu akumwamba. Uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale anga mwa Ambuye, lero la Mulungu la 5 pa chaka. Tikaona mawu athu a siku la lero agona pa nkhani yakukhala kuwala pa dziko lapansi komanso mchere okomesa dziko lapansi. Ndipo ndafuna kuti ndisindike kwambiri pa mawu omalizira amene tawamva mu uthenga wathu wabwino wa lero. Chomwechonso inuyo muzionesa kuwala kwanu pamaso pa anthu, kuti ataona ntchito zanu zabwino azilemekeza Atate anu akumwamba. Lero tikuyitanidwa kukhala nyale zowunikira anzathu ngati Khristu. Mwa njira ina Chikhristu chathu chizibereka zipatso. Chikhulupiriro chathu chizioneka mu zochita zathu za siku ndi siku. Chifukwa chikhulupiriro chopanda ntchito zabwino chimenechi chikhulupiriro chopanda pake, ndi kuti tingotaya nthawi yathu. Tikuyitanidwa kukhala kuwala, kusonyeza kuti tili ndi udindo owathandiza anzathu kuti akumane ndi Ambuye Yesu. Kuti tikhala bwanji anthu obweretsa kuwala pakati pa anzathu? Akuti tigwiritse ntchito mphatso zimene tili nazo, tisazibise. Anzathu tiwatumikire kudzera mu mphatso zimene Mulungu adatipasa, tisazivundikire ayi. Tikayang'ana moyo wathu tonsefe, wina aliyense mwa ife Mulungu anamudalitsa ndi mphatso zosiyanasiyana. Mulungu adatidalitsa mu njira zosiyanasiyana.
Ndipo tizindikire kuti madalitso athu sangakhale ofanana. Kodi inu mukayang'ana moyo wanu, mphatso imene muli nayo mayigwiritsa ntchito moyenera mulingana ndi zimene Mulungu afuna? Ambiri timabisa mphatso zathu. Choyamba, ena kumakhala kuzikonda kuopa kuti anzathu asapindule nayo mphatso yathuyo. Ngati tikufuna kuti ena apindule nayo mphatso yathu, ndiye kuti atipase kena kake ife tipindulepo. Timagulitsa mphatso zathu. Ena tikakhala ndi mphatso timachita mantha kuopa kuti ena atiseka chifukwa choti ndi mphatso yakuti kapena atinena. Enanso timachita manyazi kubweretsa poyera mphatso zathu. Koma munthu amene Mulungu wamudalitsa ndi mphatso amayenera mphatso ija ayigwiritse ntchito. Pamene kugwiritsa ntchito mphatso yako ija, mphatso imene ija imakula ndipo umalandira zaulere zambiri zochokera kwa Mulungu. Akuti tikhale mchere. Tikudziwa ntchito ya mchere ndi kukomesa chakudya. Ku moyo wathu wauzimu pa ubatizonso tidalandira mchere kuti Chikhristu chathu chizikoma, chizikhala chokomesa moyo wa anzathu. Kodi inu mumakomesa moyo wa anzanu kapena mumapangisa moyo wa ena kukhala wowawa? Pali anthu ena amene umati ukakhala nawo pafupi amangokuyabwa munthu, amakhala anthu oning'ina kwambiri, omvesa ena kuwawa ngati sabola amene amakhalira muja. Tiyeni tikamakhala ndi anzathu tizamvesa kukoma. Tikudziwa kuti sitingamvese kukoma munthu ina aliyense, komabe tiziyesesa pa munthu wathu kupangisa anzathu kumamva nafe kukoma monga mmene anthu amamvera kukoma ndi Ambuye Yesu. Tikhale kuwala. Tiyathandize anzathu kupewa ntchito za mu mdima. Poyamba ifeyo tikhale chitsanzo chabwino kwa ena. Kodi tionesa bwanji kuwala? Anthu azindikira bwanji kuti ndife Akhristu? Mawu oyamba aja atiuza bwino kuti pamene tithandiza anjala ndi zimene tili nazo, anjala muzawagawirako chakudya chanu, osowa pokhala muzawapasako malo. Mukaona ausiwa apaseni chovala, musalephere kuthandiza amene ali abale anu. Mukatero muzawala ngati m'bandakucha, ndipo mabala anu azapola msanga. Akufuna kuti tikhale anthu omakonda kuchita ntchito zachifundo. Tisamatope kuchita zabwino nthawi zonse. Tikamachita zabwino nthawi zonse, Mulungu azapitiriza kukhala nafe komanso kutidalitsa. Tiyeni lero abale tiyang'ane moyo wathu kuti pa zimene Mulungu adatidalitsa nazo tili okonzeka kugawana nazo ndi anzathu. Pali anthu ena timakhala owumira ndi zinthu zimene Mulungu adatipasa. Tizindikire kuti tinabadwa opanda kanthu ndipo timachoka opanda kanthu. Zinthu zimene tili nazo tidazipeza, ndipo chinthu chimene chidayamba ndi kukhala munthu, kenako kumapeza zinthu. Choncho chofunikira ndi kulemekeza munthu zathu, makamaka kumuthandiza pa Chikhristu chake komanso kuzosweka zake zakuthupi komanso kuzimu. Kodi mumaonesa kuwala munjira zotani? Mwina kutheka titha kumaona ngati tikuonesa kuwala ifoti timalimbikira pa Chikhristu chathu, makamaka timatumikira mpingo magulu osiyanasiyana, koma kodi ntchito zathu zimakhala zotani? Tizaona kuti nthawi zambiriso ntchito zathu zimakhala zosemphana ndi Chikhristu chathu. Tiyeni ntchito zathu zichitira umboni Chikhristu chathu. Anthu akaona zimene tikuyankhula tikuchita, aziwa kuti awali ndi Akhristu, ndipo azikopeka kulowa Chikhristu, komanso azithandiza ena kutembenuka mtima. Pamene timaona mawuwa, nakumbukira mwana wina, iye amene akuti anasankhidwa kuti pamwambo wa nsembe ya misa anyamule kandulo lokongola kwambiri. Anakondwera kwambiri atapasidwa udindo umenewu. Podikira tsiku lake adachita maliheso. Tsiku litafika anali mwana wachimwemwe. Adavala zovala zake zabwino zoyera, ndipo ndipiti udayambika akumwetulira mwana ameneyo. Akuti adanyamula kandulo ija mwaulemu, muoneka kuti woyera mtima ngati woyera. Koma akuti akuyenda chonchija mwaulemu anthu ankamusiyira kuti ndi woyera mtima. Akuti akuyenda chonchija ndi kandulo ija mwaulemu mozipereka, msungwana nayo adamuthamangira nkumuwuza kuti mwanyamula bwino kanduloyi mwazipereka, koma simukuonesa kuwala. Mwana uja adazindikira kuti kandulo uja adawala kumuyasa, samawala, samaonesa kuwala kwina kulikonse. Ifenso pa moyo wathu mwina atanyamula makandulo tikutumikira Mulungu munjira zosiyanasiyana, gulu la amayi, la abambo, kaya yufi, kwaya, koma kodi tikuonesa kuwala? Tiyeni pamene tamva mawu tikhale zida zobweretsa kuwala nthawi zonse. Mulungu adalitse tsiku la lero, adalitse ntchito zanu, mabizinesi anu ndi zonse zimene mukuchita, koposaposa adalitse mabanja anu. Amen. Ambuye akhale nanu.
Akudaliseni Mulungu wamphamvu zonse, Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera. Amen. Mukhale ndi la Mulungu lopambana.